Illégal, le Conseil d'État a confirmé la suspension de l'arrêté interdisant les locations saisonnières à Nice. Selon la plus haute juridiction, l'initiative du maire porte une atteinte grave aux droits de la propriété et à la liberté du commerce et de l'industrie. Dans un communiqué, Christian Estrosi a déclaré: Je prends acte de cette décision. En France, seul l'État peut donc intervenir sur les décisions sanitaires, alors que le gouvernement souligne l'efficacité d'une vision de proximité représentée par le couple préfet-maire. une victoire pour les professionnels de la location touristique qui avaient déposé un recours au tribunal administratif contre cet arrêté. Le fond de notre combat, c'était la notion discriminatoire et inégalitaire de traitement entre les autres types d'hébergements et les meublés de tourisme. Aujourd'hui, on a vraiment le sentiment que ce qui a poussé la décision de Christian Estrosi de passer cet arrêté était clairement dicté par le lobby de certains hôteliers. Pas tous les hôteliers, puisqu'on a eu beaucoup de sympathie de professionnels, mais en tout cas de la fédération hôtelière. Sur fond de crise sanitaire, bras de fer entre les plateformes de location saisonnière et les hôteliers. Des hôteliers qui se disent aujourd'hui victimes de concurrence déloyale. Le peu qui aurait pu venir chez nous aujourd'hui en respectant tout ce que l'on nous a mis sur la tête, je vous rappelle que nous n'avons pas le droit d'accueillir des gens dans nos restaurants. Je vous rappelle qu'à 18 h, c'est le couvre-feu et qu'on doit rentrer dans nos chambres d'hôtel. Comment voulez-vous que l'on puisse lutter contre l'économie collaborative participative qui va pouvoir faire à manger dans les appartements? Et on sait pertinemment que ce ne seront pas que des tables de 4 ou de 6. L'objectif de Christian Estrosi était d'éviter l'afflux de touristes dans un des départements les plus touchés par la Covid. Contrat en quelque sorte rempli, les vacanciers sont bel et bien aux abonnés absents sur la promenade des Anglais.